Ces gens élus par leur père pensent à tort à travers, sortant de l'isoloir, les rend impunément à leurs yeux omnipotents. Mais amère vérité, ces gloutons dépensiers, ils confondent sans gloire tous les impôts qu'on nous prend pour leurs émoluments. Les dirigeants qui dilapident les fonds publics, fonds publics, fonds publics, en soutenant pas mal de l'œil critique des Français honnêtes. Les politiques qui nous prennent pour des pompes à fric, pompes à fric, pompes à fric, se disant innocents, quels cyniques ont leur version du sens civique. Ils planifient pour demain des travaux, des festins, belles promesses pour sûr, que revêtiront les murs de leur chambre à tromper. Ils se voient déjà régnant, nous banquant, eux craquant, en bon Suisse bien sûr, en fuissant les numéros de nos comptes bloqués. Les contrôleurs qui valident les comptes publics, comptes publics, comptes publics, en se foutant pas mal du regard éthique des payeurs de traite. Les PDG aux émoluments mirifiques, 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 en baisant bien le trésor public, gueule de mafieux antipathiques. Quand un journal malin publie dans un bouquin des aveux, des avis, ils répondent en avançant des propos vertueux. Ils aiment les bijoux de famille, le maire et ses édiles, l'élu et ses conscrits voudraient bien assurément en croquer plus comme eux. Les directeurs qui dilapident les fonds publics, fonds publics, fonds publics, en se foutant des découvertes critiques de l'énorme dette. Ces cravateux qui embrassent le cul du fisc, cul du fisc, cul du fisc, en se disant que les électeurs sont chics, ont une gestion parfois tragique. Quand il faudra pardonner leurs délits d'initiés, leurs larcins bien voyants, quand l'État dévoilera combien ils étaient lourds, ils diront ces ingénus qu'ils avaient toujours cru que l'échec était en blanc et qu'ils pouvaient sans compter dépenser sans détour. Ce qui sévisse au nom de notre République, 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 en se foutant pas mal des courbes obliques et de nos recettes, iront peut-être croupir dans une prison publique, zone publique, zone publique, en se disant pourquoi tout ce cirque était tous de sacrés loustiques. Merci. Merci. Alors, nous sommes les soutiens Georges. C'est bon, comme ça ? Alors, ne paniquez pas, c'est tout à fait normal. Vous avez du mal à retrouver les paroles de Georges. C'est tout à fait normal. On a une manière singulière de lui rendre hommage. C'est notre manière à nous de le respecter. On réécrit, on revisite les paroles de M. Brassens. Prochaine chanson. Tout en se disant qu'on ne lui arrive pas à la cheville. Tout à fait, oui. En toute humilité. On n'a aucune prétention. On a attaqué par une chanson sur le monde politique. On va continuer dans ce monde-là en vous parlant de plusieurs hommes politiques, mais en se centrant sur un ancien président de la République. Lors de son quinquennat, on a souvent dit qu'il avait eu la mouise, qu'il n'avait pas de chance. Et même avec nous, les soutiens Georges, il n'a pas eu de chance. Parce que lorsqu'il s'est agi de trouver un homme politique qui rimait avec Fernande, il n'y avait que Hollande. En ces périodes d'élection, moi qui jadis fus rude, je n'enregistre nulle amplitude sur l'échelle de mes érections. Quand je pense à Hollande, je débande, je débande. Quand je pense à Sarkozy, je débande aussi. Quand je pense à Ségolène, mon Dieu, je bande à peine. Et quand je pense à Bayrou, là je bande tout mou. Bander pour ces gens-là, je n'y arrive pas. Et moi peu sensuel, nul envolé viril, dégoûté par la politique, se monte si peu fraternel. Quand je pense à Hollande, je débande, je débande. Quand je pense à ces vauriens, je ne sens plus rien.
quand je pense à Le Pen, je débande sans peine pour sa nièce, pour sa fille, inerte et ma brindille. Je vote mais n'y crois pas, mon vie passe à trépas. Les jambes ouvertes en grand écart, ma libido en berne, en écoutant leur balivernes, pleure ainsi le molle braquemard. Quand je pense à Hollande, je débande, je débande. Quand je pense à Macron, je débande à fond. Pour Valérie Pécresse, mon plaisir n'est que stress. Pour ces gens sans parole, j'ai une demi-molle. Ces fantasmes à la noix ne me stimulent pas. Après la session du soir, l'assemblée reste triste, chante alors le premier sinistre d'un orgasme au désespoir. Quand je pense à Hollande, je débande, je débande. Quand je pense à Castex, je ne suis pas sexe. Quand je pense à Hidalgo, triste et monastico. Et pour Xavier Bertrand, se rétracte mon gland. Pour Paul n'arrive pas à contracter son bras. À l'Élysée, où nul n'est nu, à mon grand dame, mesdames, je m'oblige à rendre les armes, les imaginant dévêtus. Quand je pense à Hollande, je débande, je débande. Quand je pense à Zemmour, ça tue l'amour. Quand je pense à Jadot, c'est le niveau zéro. Quand je pense à Mélenchon, nulle est mon érection. Pour bander dans ce monde-là, il n'y a que Carla. Plaisir politique, c'est fatal, cette pensée m'atterre. Pour mes plaisirs en solitaire, je m'en vais regarder Canal. Quand je pense à Hollande, je débande, je débande. Quand je pense à ces charlots, plus de libido. Peut-on en politique envisager la trique? Même en string, même en bas, je n'imagine pas la bandaison papa, même De Gaulle bandait pas. Merci. On va changer de registre, on va vous inviter à... On va passer à table. On va passer à table, à table de Brassens. On a passé quelques étapes quand même. Alors la vie est beaucoup trop courte pour boire du mauvais vin. On peut manquer de tout, de riz, de haricots, de brie ou d'abricot. On peut manquer de tout. Mais pas de vin. Ça s'appelle le bon vin d'abord. Il y a plus de riz, plus d'haricots. Il n'y a plus de brie, plus d'abricots, il n'y a plus non plus de côte de porc, plus de côte de porc. Il n'y a plus de beurre aux épinards, plus une goutte de pinard. Je veux acheter franco de porc, du bon vin d'abord. Je trouve con les confitures, presque aussi con que les fritures. J'apprécie pas le hareng sort, pas le hareng sort. J'aime pas les verres à Bordeaux. Moi, mon médoc, c'est le Bordeaux. Je veux acheter coquin de sort, du bon vin d'abord. Il me faut un paquet Bonux, du papier peint, du papier cux, de la saucisse de Francfort et de la Pelfort. Je prends que les morceaux choisis, aux châtaigniers volés d'ici, et je bois sur le Roquefort, du bon vin d'abord. Y a plus d'orange pour le jus, pas de citron pour le merlu. Le lait, il est resté dehors, toute la nuit dehors. Fan et les fans de radis, radis et les fans d'épiphanie. Je veux acheter à Melchior du bon vin d'abord. Il reste une tronche de lard et la moitié d'un quatre quarts. Il est d'hier le jambon Dior, hier le jambon Dior. Pas d'ail pour me faire des tresses, ni d'oignons pour mes SOS. Je veux acheter à prix Dior du bon vin d'abord.
bon, mes bons copains, peau de chagrin, pardon, mes rendez-vous, peau de lapin, je ne plais qu'aux jeteurs de sort, qu'aux jeteurs de sort. Et je voudrais qu'à tout jamais mon trou dans l'eau soit refermé pour oublier putain de sort, tribord et bâbord. Des kilos, je n'en ai plus beaucoup. Je ne vais pas tenir le coup, je fais plus le poids, j'ai tous les torts, je deviens retors. Alors je rue dans le ringard, je broie le noir de mon cafard, et je vais boire jusqu'à pléthore du bon vin là-bas. Y a plus de riz, plus d'haricots, y a plus de bris, plus d'abricots, y a plus non plus de côte de porc, plus de côte de porc. Y'a plus de beurre aux épinards, plus une goutte de pinard. Je veux acheter franco de porc, du bon vin à bord. Encore. La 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 la